Reit, pawb yn barod? Dwi eisiau pawb eistedd ar y llawr, croesi'ch coesa, cadw'r cefn yn syth, ysgwydda yn ôl, a'r gen wedi tycu fewn. Dwch eich dwy law at ei gilydd, a flaen y galon, plygu ymlaen, a deud y gair arbennig a yoga namaste. Namaste. Yn gyntaf, da ni'n mynd i deithio ar dren i Affrica. Da chi'n mynd i eistedd, a da chi'n mynd i bynsio yr aer efo'ch breichiau. Wrth bynsio ymlaen efo'r fraich dde, da chi'n anadlu fewn, ac anadlu allan efo'r fraich chwith. Gwrandewch ar eich anadl. Ydy o'n swnio fel tren? Dal i fynd. Ac yn gyflymach. A rwan, be am arafu lawr fel bod ni'n cyrraedd yr orsaf dren. Gan orffan hefo un anadl dyfn allan. Be am rwan sefyll a cherdded yn eich unfan? Mae'r tren yn parhau i fynd ar antur. Codwch eich penagliniau mor uchel ydych chi'n gallu a gweithiwch y breichiau yna. Cefn yn syth a dal i anadlu fewn ag allan. Dyna ni, sbiwch drwy'ch sbenglas. Gwnewch gylch efo'ch bodyn a'ch bys cyntaf ac edrych o gwmpas. Be ydych chi'n weld? Waw! Dwi'n gweld mynyddoedd bendigedig. Dwi eisiau pawb sefyll a gwneud siap mynydd. Cofiwch anadlu. Edrychwch ar y mynyddoedd bendigedig. A cerdded. Waw, dwi'n gweld giraff mawr tal. Be am wneud siap giraff efo'n gyddfa tal? Codwch eich breichiau mor uchel â phosib. Ac wrth ymyl y giraff, mae yna goedan. Be am wneud siap coeden? Cofiwch anadlu i fewn ag allan. Gan drio cadw'ch balans. A be am drio efo'r goes arall? Cofiwch anadlu. Da iawn. Yn y pellter, dwi'n gweld llyn sydd hefo lot fawr o flamingos pink. Sbiwch ar ei pig. Ew, maen nhw'n hir. Be am drio gwneud y siap yna? A be am drio fo efo'r fraich arall? Be di hwnna? Eliffant mawr llwyd. Be am wneud siap eliffant? Ymestyn y trwnc yn uchel ac yn dal. Plygu'r cefn lawr o'r cliniau. A be am ni hefyd symud yn coesa drwy gerdded yn ein unfan? Dwi'n gweld bod yn symud yn y gwellt. Dych chi weld o? Neidr fawr hir. Be am wneud siap neidr? Be di'r sŵn yna? Dwi'n clywed sŵn traed. Lot o sebras. Dwi eisiau chi rwan ymestyn fel sebra ar eich pedwar. Be di'r sŵn yna? Dwi'n clywed sŵn traed. Sebras. Fedrwch chi ymestyn fel sebra ar eich pedwar i fyny ac i lawr. I fyny ac i lawr.
A dyma brenin A dyma brenin y jungle yn cyrraedd, y llew. Be am wneud siap llew sydd yn rhuo yn ddistaw? Da ni'n misio wybod bod ni yma. Ffiw, not yn mon gweld ni. Be am ni rwan sefyll ar ein traed a cherdded yn un unfan? Yn anffodus, mae'n trip ni bron ar ben. O, waw! Dwi'n gweld pili pala hyfryd yn hedfan uwch ben. Be am fflapio yn adenydd yn araf fel y pili pala? Wel, dyna be oedd antur anhygoel. Dwi'n meddwl bod ni'n heiddi ymlacio. Awn ni gysgodi o dan y goedan. Gorfod ar eich cefn a cael llygaid. Be am i ni feddwl am ein trip heddiw? A'r holl anifeiliad da ni wedi weld. Pa'n oedd y gorau gyna chi? Anadlwch yn ddyfn ac yn dawel ac yn araf mor hir ydych isio. Ac yn ola, be am eistedd efo'n coesa wedi plethu, dwy law at ei gilydd a deud y gair namaste. Namaste.